oriel Caffi Croesor yn yr ardd. Dwi'n gweithio i Hwb Croesor fel cydlynydd digwyddiadau cymunedol. Right. The time that I give you, so 5 to 10 minutes. Dwi'n gwneud sesiwn ysgrifennu chreadigol efo Sylvia Rose. Oedden ni yma efo Alice Branwen. Oedd yn cynnal sesiwn o graffu dail. So oedden ni'n defnyddio ink, water-based ink i wneud i'w plapio, yn defnyddio dail a bloda, pethau fel yna. Da ni yn tŵr yn Llanbrothan, a mynd o gwmpas Llanbrothan yn gwrando a recordio ar syna natur a syna sy'n gwmpas ni. A da ni'n recordio fo ar yn ffôns. Da ni falch o bod yn rhan o wythnos werth fawr y WWF.